10 sekund. Ja, dober dan, danes gremo v Grožnjan. 14.12. Spet dobili so vegavci, jebe mi ma. Ko imaš ekstreme iz slovenske narodne v bosanske. Če si z Bertokov, sigurno smrdiš ko svi. Cifre. In bomo na stage 1. Kdaj pa kaj podrsi? Mišljenje na stage 1. Kar v redu. Idemo mi zdaj na stage 2. Pred mano. A moj? Ha? Skoraj drevo pizda. Ajde, ajde. A ti? Ja. Oba, fuck. Ma pizdo, jaz napadam velikrat. Zdaj sem pa... Ajde, direkt! Direkt, direkt. Ej, poljubite se! Daj, Fiči, daj! Bravo! To! Kakšni so občutki? Ej, fenomenalni za dol, a ne? Ja. Za gor pa dobro, da mi Darko Red Bull dal, lej, kako to grem. Piham pa kot lokomotiva. Aj. Bolane linije. Bolane linije. Ne. To. Tomato. Wow. Kakšen je bil padec? Vse ni pa paca. Jaz ne padam. Kakšni so traili? Super. Zdaj malo več. Ja, suhi, malo mokro, no, letijo, kamni so, drugače v redu. In zdaj počivaj, ker smo bili zelo veliko spremljeni. To je pa najjači trail. Dobro je to šel snemat fote. Mi obhito. Kakšno so mišljenje na stage 4 in climb na 5? Premalo makaronov sem pojedel. To sem naredil SloEnduro človeku. Čas.
In kakšno je mnenje po končanem treningu? Dober, malo zmeten. Malo tu bili smo se otrok. Ja. Máme tu morje. Calm in the morning, it's gonna be windy in the afternoon. Tom, telefon, kako ti lahko pomagam? We're sitting here with Easy E. Ajde, Filip! Miau. Subkrant, Scott-Team, mladinec, Mejc Dagarin. Yes, as a matter of fact, Zdaj grem it is. Have you na ever been dvojko. involved in like a one? Enkrat pa kar fajn, ker zadovoljen sem. Yeah. There's a store, but don't boy, walk inside, case the joint, one man behind the counter, another in the back, go out, use the phone and load the back. Here's the town, come on with cash. Or you Večna tema, spet se nič ne vidi. Nisem se spomnil tega. A, pičke. Dvojka je šla. Tudi v redu. Zdaj pa na trojko. Mamy sprytna.
Sam se spustavil. Jebote. Trojka je še po moje bolj kot dve, tako da upam, da sem kje pa dobil, drugače pa sem dosti maknen, tako da zdaj lepo lagano štirko, pa sam še petka, pa je konc. Oj, ben. Štirka je šla v redu, glavno nismo vzeli najbolj, lahko v redu. Ajde! Ajde, svit! Še! Kje dol? Ajde! Aj! Ne, kje dol! Proj! Tomle zavijaš! Dol, še! A ta junk je lačen.
Drinking more wet, stolen text, making sure the cash came correct, then I stepped investments and stock, sewing up the blocks to sell rocks, winning gunfights with mega cops. Oj, Benty. Oj. Tole sem pa že videl. Slab konc. Še tega sem zajebal. Jebeni, pička. Ja, to ni najslišati. Hvala. Fuck. Ja, žabica. Nek pička. Ko je šlo? Sam eno poškodbo sem fasil na 3 koncah delal, takole. What the fuck? What the fuck?